Кӑрлач уйӑхӗ калем ӑстисемшӗн уявсемпе пуян. Умлӑ-хыҫлӑ Раҫҫей, унтан Чӑваш пичечӗн кунӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра халӗ 177 массӑллӑ информаци хатӗр шутланать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӗрлӗ хулапа районта тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсем. Хаҫат-журнал кӑларас ӗҫ паян мӗнле аталанать, ҫырӑнса илекенсен йышӗ чакман-и, кадр ыйтӑвӗ пур-и? Ҫак ыйтусен тупсӑмне шыраса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳри издательство ҫуртне ҫитрӗ. Ирхи сакӑр сехет те 30 минут. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫатра тӑрӑшакансен ӗҫ кунӗ тӗп редактор ирттерекен планеркӑран пуҫланать. Кунта пичете хатӗрлекен статьясен темисене журналистсен ӑҫта ҫула тухмаллине сӳтсе яваҫҫӗ. Унтан тӳрех ӗҫе пикенеҫҫӗ. Хаҫат кӑларассипе куллен тӑватӑ корреспондентпа тӑватӑ дизайнер тӑрӑшать. Пӳлӗмре клавиатура, принтер сасси кӑна янраса тӑрать. Вадим Петрович, полосасем хатӗр. Сирӗн пата илсе пырса кӑтартатӑп. Специалистсем пурте пысӑк опытлӑ. Пичетре 20-30 ҫула яхӑн вӑй хураҫҫӗ. Ҫӗрпӳри калем ӑстисен ретӗнче чи ҫамрӑкки Руслан Сайфутдинов редактор. Вӑл редакцире икӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Питӗ лайӑх журналист тесе шутлатпӑр эпир ӑна. Вӑл Мускавран килсессӗн ялта пирӗн вӑл хамӑр район ҫынниех, хамӑр район ҫынниех. Пӗлтӗмӗр те вӑл пока яла килӗн тесе эпир ӑна ҫакӑнта чӗнсе килсе питӗ лайӑх пулчӗ пире. Вӑл чӑвашла та, вырӑсла та куҫарать, ҫырать. Пирӗн мӗншӗн тесессӗн хаҫат дубляжпа тухать тетпӗр. Чӑвашла та тухать, вырӑсла та тухать. Ҫамрӑк журналист шкулта вӗреннӗ чухнех район хаҫачӗпе ҫыхӑну тытнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи журналистика факультетне пӗтерсен пӗр вӑхӑт Мускавра ӗҫленӗ. Кӗҫех тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Руслан ытларах социаллӑ темӑсене, халӑха канӑҫ паман ҫивӗч ыйтусене ҫутатма кӑмӑллать. Ҫивӗч ыйтусене хускатмасӑр май килмест, мӗншӗн тесен эпир йӗри-тавра мӗн пулса иртнине те паллах куратпӑр. Анчах та хаҫатӑн тӗллевӗ вӑл, журналистӑн тӗллевӗ вӑл ҫивӗч ыйтусене ячӗшӗн кӑна хускатни мар, эпир пӗр-пӗр ҫитменлӗхе тупса, ун ҫинчен ҫырса влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫак ҫитменлӗхе тӳрлетме, ҫынсен пурнӑҫне лайӑхрах тума тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫак тӗллев. Пирӗн ҫитменлӗхсене ак кунта ҫитменлӗх тесе кӑтартса лармалла мар, пирӗн ҫитменлӗхе тӳрлетме майсем шырама пулӑшмалла. Малтан редакципе типографи уйрӑм пулнӑ. 2002 ҫулта вӗсене пӗрлештернӗ. Хаҫат паян 4000 ытла тиражпа тухать. Ку вӑл лайӑх кӑтарту шутланать. Чӑваш пичечӗ урлӑ 1765. Ыттине пӗр халь альтернативӑн тепӗр ҫав икӗ-виҫӗ ҫул пырать ҫак альтернатива енпе ҫырӑнмалли. Уна пирӗн 78 предприятисемпе индивидуальный предпринимательсем, предприятисем, шкулсем, садиксем, больницӑсем ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хыпарҫи пӗр ҫуртрах вырнаҫнӑ типографире пичетленет. Вӑл А3 форматпа эрнере икӗ хут тухать. Ытларикун тӑваттӑ, эрнекун сакӑр полосапа. Издательство ҫуртӗнче ытти районсен хаҫачӗсене те пичетлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Мари Эл Республикинчен саккассем йышӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 9 миллион тенкӗ тупӑш тунӑ. Предприятире вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗпе танлашать. Ҫавӑнпа хаҫатра тӑрӑшакансем малашлӑха хӑрамасӑр пӑхаҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.